Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini di harga mau membuka membuka kereta. Coba kereta api Thomas. Kereta api Thomas ya. Mana kereta api Thomasnya? Ini masuk ke sana. Ya. Kereta api Thomas Trainset, warnanya oranye. Beli tadi pagi, belinya di pasar bersama ibunda tersayang. Dah. Oh. Coba, wow. Keretanya warnanya merah, relnya warnanya oranye ya. Ya. Ini yang lurus, ini yang tikung. Ada tikungan, ada yang lurus. Yang rangkanya nanti aja ya. Ya. Nanti dirangkai bersama ibu ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.